السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون، الذين هم في صلاتهم خاشعون، والذين هم عن اللغو معرضون، والذين هم للزكاة فاعلون، والذين هم لفروجهم حافظون، إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم، فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون، الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Le Hay'atul Ulama wa Du'a ena le plezir pou akeyir zot dan nou program azordi. Nou ena kom tit Deviasion sexiel, koz e prekosion. Nou pou ena, inshallah, trwa frer ki pou intervenir. An premie, nou pou ena frer Hussein Peerby, ki li pou koz lor ladeviasion sexiel, so bann diferan form, tel ke ladilter, linsest, lomosexualite. E dezieman, nou pou ena nou frer Sidik Dawlat, ki pou koz enn tipe lor listorik de ladeviasion sexiel e osi so bann koz. E an dernie, nou pou ena nou frer Zoubaid, inshallah, ki pou koz lor bann prekosion e bann solision. San pli tarde, nou pas zot laparol a frer Peerby Hussein. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Frer an islam, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki pe donn nou lokazion pou nou rapel noumem, pou nou konsiantiz noumem lor sa size ki, san okenn ezitasion, frer an islam, nou dir personn pa alabri. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn met enn Koran e nou'nn lir listwar dan Koran pou nou trouve ki Shaytan, enn mank de vizilans de nou par, li kapav pran nou, amenn nou ziska presipis Jahannam. Le size ki ou finn trouve lor lafis, deviasion sexiel. Si ou fer enn letour lor internet, alor, dan definision de bann sikolog oubien bann dimoun ki spesialize dan le domenn, nou pou trouv zot, setadir souvan defwa, ena tandans pou dir ki deviasion sexiel, se lapratik ki kontrer a tandans mazoriter. Lapratik d'enn group minoriter ki al a lankont de sa ki mazorite de letr imin finn konpran. Donk sa se deviasion. E deviasion de letr imin, frer an islam e ser an islam, li dan tou form. A la baz, deviasion dan akida an premie, me osi deviasion dan lamoralite, deviasion dan bann respe, dan bann prinsip, me osi deviasion o nivo sexiel. Touzour, frer an islam, dapre bann resers ki nou finn gagne lor internet, nou arive konpran ki deviasion sexiel, se pa selman ladilter, se pa selman linsest, me ena plis ki 10 form ou plis de deviasion sexiel. Alor, ena ki par pider nou pa kapav, setadir vini dir sa an piblik, sertin tip de deviasion. Parski ena lot risk, ki par ekout sertin bann term, bann lexanp, kapav sa, setadir ena enn lefe indirek, olie nou pe konsiantize, nou al fer dimoun pran konsians de bann kiksoz ki zot pa ti deza kone. Alor, pran bann kiksoz ki nou deza kone. Pran bann form de deviasion ki existe, ki nou deza kone, sa ki sertin bann exper apel voyeurism. Vedir ki, pou li, li pena okenn sansasion dan form plezir sexiel ki Allah subhanahu wa ta'ala finn prekonize ant lom e lafam, me non, li, setadir, so plezir, se dan get dimoun. Dan diskresion, dan so privacy sa dimoun, alor li, li pe obzerv zot dan zot bann aktivite sexiel, alor sa se so lintere konsernan tandans ki li ena konsernan lasexialite. Me osi, le kontrer de sa voyeurism, ki zot apel li lexibisionism, ki li, li tir plezir dan expoz so lekor. E sa, sitan li finn vinn normal, frer an islam, ki nou trouv zordi ki li finn vinn normal, enn dimoun li vini, li abiy li dan lindesans extraordiner, exazere, ki malerezman li finn vinn normal zordi, me li, lapersonn, li gagn sertin bann zwisans dan expoz so lekor. Vedir li fer lindesans, non pa par lamod, ki deza enn krim, me lindesans parski ladan ki li gagn leplezir, non pa dan le vre sans relasion sexiel. Parmi frer an islam, ena mem bann dimoun, vedir degradasion, pou ki ou trouv Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "In hum illa kal an'am." Bann dimoun, zot kapav desann nivo zanimo, bal hum adall, oubien pli pir. Parski ou kontign rantre mem dan sa profonder de limoralite, ou trouv enn dimoun mem, setadir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li enn konpagn dan le form enn epou oubien enn epouz, alor li gagn plezir dan ladilter. Pourtan, pena okenn rezon det. Parski dan so lakaz, li pa tir plezir, li bizin fer dan enn form ilegal. Sa osi, se enn de bann deviasion ki flagran, ki malerezman, ankor enn fwa, li finn vinn normal dan nou sosiete. Enn lot form de deviasion, frer an islam, ki existe e ki pe vinn komin, se linsest. ki ou trouv li, ou tann li, ou lir li, de jour en jour dan lasosiete, malerezman, mem parmi lakominote mousalmann, ki enn form de aktivite ki pe vinn normal, se ki relasion ki ilegal, mem o nivo legal, o nivo, setadir, lalwa, ki li ilegal, me li finn vinn koumans vinn enn sours de plezir pou sertenn bann dimoun ki finn ena bann problem, setadir mantalman, sikolozikman, zot ena, setadir enn dezekilib. Me deviasion la, li kapav vinn pli profon ankor. Ki enn dimoun, li kapav sers atir plezir avek bann obze. Vedir ki par get bann obze, li santi sertenn bann satisfaksion. Non pa par servi bann obze, par selman get bann obze, li tir bann satisfaksion sexiel. Alor, li pena lezot aktivite eksepte sa. Me osi, ena osi bann dimoun ki nou pa ankor tann li zordi dan Lil Moris, me alexteryer, ena bann dimoun ki pou li, li gagn plezir sexiel avek bann kadav. Avek kadav, zot tir bann plezir sexiel. Alor, sa se bann form de deviasion ki existe. Azout lor la ankor bestialite. Azout lor la bestialite ki enn dimoun, li sers a gagn bann plezir avek zanimo. Antan ki mizilman, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn Koran, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn explik nou dan so lansegnman, nou pena okenn ezitasion, nou ena enn pozision a pran antan ki mizilman. Se ki, san pou otan dir ki bann exper pe dir fos, deba ant eski bann deviasion sexiel, azout ladan lomosexualite ki nou bann frer pou elabore pli tar, eski enn problem, vedir ine, enn kiksoz ine dan natir dimoun ena li, oubien finn akerir, setadir dan traze de so lavi, deba la, nou met li enn tigit pou kelke segonn akote, me antan ki mizilman, deba la pa sanz nou pozision. Deba la, li pa sanz nou pozision. Se ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met li kler pozision Lislam konsernan bann deviasion e sirtou lomosexualite, ki se enn kiksoz ki defann konpletman dan din san okenn exsepsion. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, dan kontex Lut alayhi salam, kan li pe dir ek so pep, "Ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin." Ki latirans pou le mem sex pa finn existe avan pep Lut alayhi salam. Vedir de milener oparavan, depi Adam alayhi salam ziska Ibrahim alayhi salam finn ena 1000 an. Alor, plis ki 1000 an, pa finn existe sa problem ki enn zom li atire avek le mem sex ou enn madam li atire avek le mem sex, e ni finn existe parmi bann zanimo. Sa se pozision Koran. E Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan soura Al-Mu'minun, "Illa ala azwajihim", vedir pou enn dimoun li sers plezir, Allah subhanahu wa ta'ala finn permet li, "Illa ala azwajihim", ver so epouz, "aw ma malakat aymanuhum", oubien bann esklav ki legal, ki zordi pena li, ki enn dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala finn permet li pou al ver so bann esklav ki li finn akerir legalman dapre prinsip Lislam. "Faman ibtagha wara'a dhalik, fa ulaika humul adun." Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, selwi ki sers pou gagn plezir apar sa de channel, lepouz legal oubien lesklav, dapre Lislam, "fa ulaika humul adun", sa bann la se bann transgreser. Vedir sa nou pozision antan ki mizilman dapre Koran. Me osi, frer an Islam, hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki raporte par Tirmidhi, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ankor enn fwa, li explisit dan so verdik konsernan sirtou lomosexualite. "Man wajadtumuhu ya'mal amala qawm Lut." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, si nou trouv kelkin ki pe fer aksion Pep Lut alayhi salam, vedir lomosexualite. فاقتلوا الفاعل والمفعول به. Touy selwi, exekit selwi ki finn fer li e selwi ki finn sibir laksion, biensir si toulede konsantan. Natirelman, sa lalwa li aplikab dan enn pei kot pe zere par lalwa islamik. Vwala pozision Islam. Seki enn mizilman, mem ki li santi sertin bann santiman ki pe devie opre de so natir, pe devie, pe al alankont de so natir, alor antan ki mizilman, li bizin fixe sa bien dan so rezonnman, pa les li al andeor pou rant dan sa bann tandans ki pe rod banaliz e legaliz e fer sa vinn kiksoz normal dan lespri dimoun ki lomosexualite permisib. Enn mizilman pena okenn pozision exsepte krwar e konfirme ki tou form de deviasion li anti-islamik, bazan lor sa verse dan Souratul Mu'minun ki ou finn fek tande. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Selwi ki oule enn lot sours de zwisans apar so epouz, فأولئك هم العادون, sa bann la se bann transgreser. Alor sa se pozision Islam. Answit, frer an Islam, nou vinn lor deba ki pe kontigne, eski lomosexualite oubien bann sansasion a sans sexuel ki arive enn dimoun li gagne, eski li dan natir imenn oubien li enn kiksoz ki'nn gagne? Alor, eski Lislam ena enn mo a dir ladan? Normalman, frer an Islam, tou kiksoz kler dan Lislam. Tou kiksoz ena so repons. Alor, le de pwin li aprouve dapre Lislam. Ki deviasion sexuel, sirtou lomosexualite, so koz, li le de anmemtan. Li kapav inner, me selman pa par Allah subhanahu wa ta'ala, li finn vini par disan, me osi li akerir an semin. Kom prev, frer an Islam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki konsernan kelkin ki finn gagn enn rapor sexuel avek enn zanimo, bestialite. Alor nou kone nou ki selman let imin avek djinn ki accountable, ki ena pou rann kont, dan le sans direk, ki sak aksion konte, enn bon aksion, enn move aksion. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki من أتى بهيمة, selwi ki finn al ver enn zanimo, alor touy li, touy zanimo la osi parey. Abe kifer touy zanimo? La, lakestion ki avan ki bann exper koz sa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre repons li, ki donn nou, setadir, enn pozision bien kler, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn tret sa size bien kler, ki Lislam finn donn nou tou bann gidans lor bann form de deviasion, ki li kapav erite sa form de deviasion. Seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn touy sa zanimo ki li pa lafot li, kan pe fer sa li. Kifer touy li? Nou retourn lor verse ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione, Lut alayhi salam, kan pe dir, ما سبقكم بها, ki lomosexualite, lasodomi, oparavan, pena ni imin e ni zanimo finn fer li. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir touy zanimo la. Zordi, frer an Islam, kan nou get sertin bann dokimantasion, bann dokimanter, oubien petet devan nou lizie, nou trouve ki ena bann zanimo, ena bann tandans omosexuel. Lisien, bouk, sinz, sertin bann zanimo ena tandans omosexuel. Pourtan, Allah subhanahu wa ta'ala ki finn dir isi, oparavan pa ti exis. Alor, kouma sa bann zanimo finn gagn sa tandans? Pourtan, zot pena lintelizans, zot pena konsians. Oparavan pa ti exis, me kouma sa finn afekte bann zanimo? Alor ladan nou al konpran rezon ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir touy zanimo la. Sinon, le risk ki li transmet sa santiman, sa kalite, sa lanvi, sa dezir, sa karakter ki li finn akerir dan sa moman la, li transmet sa avek so bann prozenitir. Eski li vre sa? Wi, parski kan ou trouv dimoun ki swiv lekours, ki enn zanfan li erit de bann kalite de so paran. Enn zanfan, li erit boukou bann kalite de so paran. Par exanp, enn seval, ou fer li galoup long parkour oubien sprint. Kouma nou get sa? Nou get sa dan listwar pedigre de so bann zenerasion. So papa ti enn kourer, ti enn seval ki galoup plis ki 3000 met. So mama osi parey, ti galoup plis ki 2400 met. Li erit sa kalite, vedir ki so tandans, normalman, li pou enn seval ki pou fer bann lekours de long parkour. Parey koumsa mem, mem dan Deziem Ger Mondial, kan ou trouv fason ki Hitler finn apros lager, vedir finn konpran lager, ki li finn fer, li finn fer maryaz ant lelit, bann maskilin, bann zom e bann madam. Kifer? Pou ki zot bann zanfan gagn sa bann kalite ki ena, bann kalite siperyer ki ena dan sa bann zom e sa bann madam. Ki vedir ki let imin, li partaz, li transmet so bann kalite avek so bann zanfan. Dayer, enn lot hadith ki konfirm sa, frer an Islam, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki dan mo ligne mwa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki dan mo ligne, vedir dan ligne Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pena okenn so bann paran finn tom dan ladilter. Alor, be kifer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir sa? Alor, ankor enn fwa, frer an Islam, se ki parfwa ena bann kalite ki li finn vinn enn lanvi ziska ki li finn vinn dan karakter sa dimoun, ki li transmet avek so bann zanfan. Alor, vwala, setadir ki dan sa kote la, li vre ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pe konfirm an parti ki li kapav enn problem de, setadir de karakter sa personn ki transmet a enn lot. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li pa, setadir, responsab pou sa, parski Allah finn kre nou prop, me apre sa, finalman, finn ena sa derapaz dan natir sa dimoun. Me de lot kote osi, parey, frer an Islam, li vre pou nou dir ki deviasion sexiel, sirtou lomosexialite, ena osi enn fakter ki bien kler, se frotman e lanvironnman ki enn dimoun pe evolie. Prev lor la, li kler, si ou pran enn garson, ou met li viv e grandi parmi bann tifi, ou trouve ou kapav fer lexperyans, ou konpran sa. Ou pran enn garson, ou met li zis parmi tifi, li pa zwe ek garson ditou. Pena dout ki posibilite ki li konporte kouma enn tifi, dan so fason, dan so karakter, dan so labiyman, dan so stil, 99 % sir. Parski lanvironnman, li fer lefe lor enn dimoun. Donk, lanvironnman, kan ou met enn dimoun dan lanvironnman, vis versa, pran enn tifi, ou fer li grandi parmi selman garson. Li zwe avek garson, li manze avek garson, li badine avek garson, definitivman, li erit sertenn bann karakter, sertenn bann kalite de sa garson. Donk, sa se enn kiksoz ki vre, ki toulede li vre, ki deviasion sexiel, li ena osi so rezon ki li erite de bann paran ki finn gate dan zot linteryer e zot transmet sa avek zot bann zanfan, me osi, li osi vre ki lanvironnman, plas kot ou pe viv, latmosfer dan ki sa zanfan pe grandi, li fer lefe, li inpakte lor konportman e direksion ki sa zanfan pou fer dan so tandans sexiel. Alor sa se kom enn introdiksion, frer an Islam, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met li kler ki lomosexialite e tou form de deviasion, li pena okenn plas dan Lislam. Me pou reflesir osi ankor, petet nou kapav, setadir, rapel noumem ki sa dimoun ki pe lite, oubien sa organizasion ki pe lite pou lakoz de bann omosexiel. Enn sel kestion ki nou kapav, setadir evey konsians de sa bann dimoun. E nou isi parey. Abe, si so papa ti omosexiel, eski ti pou la? Si so papa li ti ena tandans omosexiel, ki pa ti ena okenn latirans avek enn madam, eski li ti pou la? E monte ziska premie dimoun. Ki vedir Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, frer an Islam, enn rezonnman pou montre ki lomosexualite li kontrer a nou lexistans mem. Vedir li kontradiktwar avek lexistans imenn. Lomosexualite sinifie linexistans imenn. Parski si so papa ti enn omosexiel, e so papa ti enn omosexiel, e ainsi de suite, pa ti pou ena letr imin, vedir lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Donk sa se enn kiksoz ki kler, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lintelizans. Allah subhanahu wa ta'ala finn met li kler dan Koran, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn met li kler dan so hadith, e tou kiksoz li kler, e rezonnman, nou trouve lexanp ki deviasion sexiel, li pena rien a fer avek okenn zistifikasion, me saki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir ki vre, se ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre enn misie ek enn madam. Wa min ayatihi, parmi sign Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum, ki finn kre pou sa zom, azwajan, enn madam, enn epouz, litaskunu ilayha, pou li gagn trankilite, pou li gagn plezir, pou li gagn satisfaksion avek sa madam. Wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. E finn met ant le de enn lamitie e enn konpasion ant le de. Sa se sign Allah subhanahu wa ta'ala. Donk Lislam li kler, frer an Islam. Alor nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik, nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou pran konsians e protez nou kont tou form de deviasion, ki li swa peti oubien gran, ninport ki form de deviasion, enn dimoun dan tou so sans, ki apel li deviasion, alor li kondanab dan Lislam, mem ki kalite dimoun ou ete, mem ki grander ou ete, tou form de deviasion li kondanab dapre lalwa Islam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ser frer e ser an Islam, parmi bann kiksoz ki nou pe trouve azordi, ki petet dan lepase nou pa ti pe tro tann li, se ki nou pe trouv linsest. Nou pe trouv frer, ser, papa, tifi, ziska ki mem papa ki ena sida finn apros so prop tifi. Bon, sa montre nou ziska ki pwin insan li pe devie, li pe les li anporte par Shaitan. Tousala se bann diferan form de deviasion sexiel. Petet parmi ladan so bann koz, se ki azordi nou trouve ki pou tou kiksoz pe servi lekor de enn madam. Enn savonet pe vande, lor piblisite la bizin lekor enn madam. Enn loto pe vande, lor piblisite la bizin lekor enn madam. Tou kiksoz bizin servi lekor de enn madam azordi, e Loksidan pe vinn dir nou ki se zot ki finn liber lafam e Lislam li opres lafam. Alor sa bann slogan, sa bann deklarasion ki bann dimoun pe fer, li kler, si ou ena enn tigit lintelizans, ou pou trouve ki mem ena sertin bann pei an Amerik, dan enn leta de Lamerik, zot inn pas lalwa pou ki bann madam pa abiy sexy. Lalwa, ou bizin lir dan zournal, kelke 3 semenn de sela apepre, lalwa inn pase pou anpes bann madam abiy sexy. An dot mo, si nou dir li, si nou get bien, se seki Lislam finn ansegn nou. Ladesans. Alor, kan dimoun li elwagn avek bann lansegnman de Lislam, natirelman, insan li pou vinn bestial, li pou adopte tou kalite bann konportman ki pa dign de enn et imin. San pli tarde, nou pas zot frer Siddick Dowlut ki pou koz lor listwar de la devians sexiel e osi lor so bann koz. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ser frer, salam aleykoum wa rahmatullah wa barakatuh. E li enn kiksoz ki koni, kan nou anvi denigre enn dimoun, nou kalifie li ki li san rezonnman, li koumadir enn bourik. Ou dir enn dimoun, ou pe imilie li, ou dir li, "To enn move bourik, twa, to enn dernie bourik." Me mem parmi bann bourik, ou pa trouv mal avek mal, zot krwaze. Ou pa trouv femel avek femel, zot ena bann frotman. Alor, imazinn enn kou ki mem bann zanimo ki pli ignoran, jahil, e kan ou pe imilie enn dimoun, ou pe kalifie li kouma sa zanimo la, me pena sa kalite la dan zot. Insan, ki kalite li finn tonbe? Asfala safilin. Pli ba de bann bases. Akoz sa ki ou trouv insan ki'nn avoy fize, bann anzin spasial, e finn kre portab, e avek sa kantite bann devlopman ki inn amene avek portab la, malerezman, kan insan li kit bann kiksoz sakre, bann text sakre, get ki nivo ki li arive, li fer mem aksion ki bann bourik pa finn fer. Lomoseksialite, sodomi, so lorizinn, kouma nou finn tande, se pep Lout alayhi salam. Bann premie ki finn fer sa aksion la, se dan pep Lout alayhi salam. E Lout alayhi salam, kan li ti koz avek so pep, li ti dir avek bann la, zot pe fer enn aksion parey, zom avek zom, zot pe krwaze, se enn aksion ki personn avan zot pa finn fer. E bann la ti pe gagn relasion zom avek zom an piblik, ouvertman. Kan zot zwenn dan zot bann plas, zot ti pe komet sa aksion la ouvertman. Sa kalite la, zot ti bann dimoun ki pa ti ena haya, enn bann move be haya. E konsernan sa bann dimoun la, sa aksion ki zot ti pe fer kit bann madam, li dir zot finn transgres tou bann limit. E zot pinision ki zot finn gagne osi depi Allah, li ti enn pinision ki ti exanpler. Allah Taala dir dan Soura 11, ayat 82, 83, "Falamma jaa amruna," kan nou lord, kan nou komandman finn vini, kan nou pinision finn vini, "ja'alna aliyaha safilaha," nou finn devir sa vilaz la anba lao, "wa amtarna alayha hijaratan min sijjilin mandud," e nou finn desann lor bann la lapli ros, bann ros ki an arzil, e sa bann ros la finn tom lor bann la enn apre lot. "Musawwamatan inda rabbik," sa bann ros la ti ena enn mark depi to Rab. "Wa ma hiya min al-zalimina bi ba'id," e sa pinision la, li pa lwin depi bann zalim, depi bann ki pe viol bann limit. Konsernan explikasion sa ayat la, finn dir ki Jibril alayhi salam, Allah Taala ti ordonn li, e li finn lev sa vilaz la, Sodom, avek bout de so lezel, li finn lev sa vilaz la, li finn mont ziska lesiel, e lesiel ki pli pre avek nou, e bann abitan lesiel, bann anz, finn tann bann la, zot bann zanimo, bann lisien pe zape, zot bann kok pe sante. Finn lev zot sa kantite la ot, e depi laba finn devir bann la anba lao. E nou trouve ayat la finn mansione, bann la finn gagn osi lapli ros. Alor nou trouve sa pep la, pou sa aksion ki si denigran e si revoltan ki bann la finn fer, zot finn gagn enn pinision ki bann lezot pep pa'nn gagne sa kalite la. Imazinn enn kou, pou derasinn sa vilaz la, lev li ziska si ot koumsa, e devir li anba lao, e inn donn zot lapli ros, e bann ros la, sete bann ros ki ti ena bann mark. Kom bann mark inn explike, ti deza ekrir non sak bann individi ki ti pe komet sa aksion la. Lor sak ros, ti ekrir sakenn so non e ros la inn tom lor sakenn. E sertin finn dir, swa finn ekrir zot non lor sak ros, oubien ti ena bann sign lor sa bann ros la, bann mark ki montre ki sete pa bann ros depi later, me bann ros ki'nn tonbe depi lesiel lor sa bann dimoun la. La nou trouv ki sa bann dimoun ki'nn fer sa aksion la, Allah Taala finn pini zot dan sa fason la. Me dan lafin ayat la, nou trouve Allah Taala dir, sa pinision la, li pa lwin depi bann zalim. E lot plas, Allah Taala dir dan mem soura, ayat 89, "Wa ma qawmu Lutin minkum bi ba'id." E pep Lut, bann la pa lwin depi zot. Savedir zot kone resaman ki finn ariv bann la. Donk si sa ayat la pe montre enn menas, ninport ki dimoun ki pou fer mem aksion ki bann la finn fer, li pou gagn mem pinision li osi. Alor akoz sa, ki dan sa ummat la osi pou ena lapli ros, e sa li pou arive lor sertin bann dimoun ki pou legaliz mem aksion ki bann la finn fer. Nou get bann hadis kouma finn kondann sa aksion la, lomoseksualite e sodomi, kouma bann hadis finn kondann sa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sertennman kiksoz ki mo pli per lor mo ummat, se aksion de pep Lut alayhi salam. Sa li raporte par Ibn Majah. Sa aksion la, li enn aksion ki li pas an sekre. Enn dimoun, normalman, li pa tom dan labwason alkolik. Enn dimoun, li pa rod pran ladrog, parski pou ena sertin bann tras ki pou paret lor li. Kan dimoun la, li sorti an piblik, ou pou trouve so lizie inn rouz, so labous pe donn loder, oubien ou pou trouve so lizie inn kole, oubien li pa pe kapav marse bien. Ou fini gagn lide, be sa dimoun la, li finn pran bann intoksikan. Me sa, se enn aksion ki li pase dan sekre. Enn dimoun, li fer sa dan enn plas retire, E ou pa pou dekouver, ou pa pou kone. Li prezant divan ou, pa pou ena nanye lor so laparans fizik ki pe montre be dimoun la, linn fek komet sa aksion la. Akoz li enn aksion ki pou komet boukou, li dir, se samem kiksoz ki mo pli per lor mo oummat. E nou trouve ki azordi zour la, sa oummat la, li pou dire ziska Kiamat. E pa pou ena okenn lot profet ki pou vini pou gagn lot oummat ankor. E la, nou pe tande, pe koumans pran enn direksion pou legaliz sa aksion la, pou legaliz lomosexualite, e deza, dan sertenn bann lezot pei, inn fini fer li, e li paret ki Moris, dan enn fason, li finn fini mont lor sa rel la, ki li pou al ver mem destinasion. Donk la, enn aksion ki bann dimoun normalman pe deza pe fer li, zot pe fer li an kasiet, me kan pou legaliz li, ki lefe li pou fer? Kan pou legaliz li, ki lefe ki li pou fer? La, enn dimoun ki ena sa bann tandans la, li santi li onte. Enn dimoun ki bisexuel, li ena so madam, li ena so bann zanfan, alor sa pe kamoufle li, li pe kasiet deryer sa. Me selman, mem dimoun la, li ena sertenn bann komeraz ek bann lezot garson, ek bann lezot zom. Li pa pe viv sa ouvertman la, li. Li pe servi so madam, so bann zanfan pou kasiet li. Me kan pou legaliz sa kiksoz la, li pou vinn enn aksion ki ouver. Mem bann dimoun ki pe ezite, mem bann dimoun ki pe kasiet, zot pou viv sa kiksoz la ouvertman. E konsernan aksion de pep Lut alayhi salam, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadis ki raporte par Imam Ahmad, Allah Taala, li modi selwi ki pe fer mem aksion de pep Lut alayhi salam. Allah Taala, li modi sa bann dimoun la ki pe fer mem aksion ki pep Lut alayhi salam finn fer. Sa raporte par Imam Ahmad. E trwa fwa linn dimann, linn mansionn ki ena malediksion Allah lor sa bann dimoun la. Imazinn enn kou, Allah Taala ki so rahmat li bien, bien gran, li Arhamur Rahimin. So rahmat li pli gran ki rahmat ki nou mama ena. So rahmat li pli gran ki rahmat de tou sa bann mama ki existe lor later. Me la osi, le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, Allah Taala, li pe modi bann dimoun ki pe komet sa aksion la. Donk, ou gagn lide ki sa aksion la, ki kantite li bien, bien grav. E konsernan sa mem aksion la ankor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, dan enn hadis ki raporte par Imam Hakim e Imam Bayhaqi, li dir, ninport kan ki ena bann aksion imoral ki atase avek le sex, pou propaze dan enn sosiete, parmi enn group dimoun, sa pou repann dan lasosiete, Allah Taala pou desann lamor lor sa bann dimoun la. Sa hadis la, li raporte par Hakim e Bayhaqi. Donk, bann koz ki nou pe trouve pou amenn lamor bann dimoun, bann tsunami, bann tranbleman de ter, e ainsi de suite, bann lezot kalamite ki pe vini, sa bann kalamite la, li pou kontigne ogmante. Kifer li pou ogmante? Se ki bann aksion ki atase avek lobsenite, limoralite, li pou propaze dan lasosiete. Donk la, kan nou trouv ena bann mouvman pe leve pou vinn defann drwa sa bann kalite dimoun la, alor la, li pe atir koler Allah lor nou. Donk li pa drol ki nou pe trouv, ki nou pe gagn bann gro lapli dan sertenn bann rezion, bann debalansman klimatik, ki pe amenn bann inondasion ki zame pa'nn trouve sa kalite la, e bann tsunami inpe pli souvan pe tann li aster, e mem bann tranbleman de ter, li pa pou arete. Me okontrer, li pou kontigne, li pou ale mem, parski ena sa bann kalite aksion la ki pe propaze dan nou sosiete. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan lot hadis ankor, Allah Taala, li pa pou get, Allah Taala, le Tout-Puissant, le Majestueux, li pa pou get enn zom ki finn apros enn lot zom, oubien li finn apros enn madam par lanus. Sa li raporte par Imam Tirmidhi, Nasa'i e Ibn Hibban. Sertenn bann dimoun, ant misie avek madam, li panse inn kondann sodomi, li panse se zis zom avek zom. Lomosexualite, li panse sa aksion la, zis enn zom avek enn lot zom, sa li kondane. Me ofet, se pa zis sa ki kondane. Mem ant enn koup ki'nn marye halal, me selman kan li ariv sa aksion la, ki li pe komet li par lanus, Allah Taala, li pa pou get sa dimoun la zour Qiyama. E pa zis enn dimoun ki finn apros so madam, mem bann dimoun ki zot apros bann zanfan, lapedofili. Abu Huraira radiyallahu anhu li dir, selwi ki finn apros enn ti garson Selwi ki finn gagn relasion avek enn ti garson, alor li finn fini tom dan koufr, li finn fini komet enn aksion ki sa se koufr. Parski Lislam finn kondann sa aksion la. La nou pe trouv ena bann mouvman pe leve pou defann drwa bann omosexiel. Me pli devan, petet nou kapav tann bann lezot ki pou vinn dir, be gagn relasion avek bann zanimo, sa osi li ine dan nou sa, nou finn ne avek li, zoofili, oubien pedofili, zot pou dir, be parey kouma sa bann la, zot ena zot bann pilsion sexiel, e bizin les zot akonplir li, be bann ki pe apros bann ti zanfan, bizin les zot. Bann la osi ena zot pilsion, bann la osi bizin ena mem drwa. E bann ki pe apros bann zanimo, pou zot osi parey, bizin les zot, pa kapav kondann zot. Enn fwa ki ou'nn ouver laport la isi, bann la pou dir ena enn presedan. Ena enn presedan, se mem dezir. Lot la la, inn anvi akonplir li dan sa fason la, be mwa, mo anvi dan sa fason la. Les mwa, pa trouv mwa drol. Me pourtan, nou trouv hadis vinn dir, touy selwi ki pe komet aksion la, e osi zanimo ki pe sibir aksion la. Donk, enn fwa ki pou ouver sa laport la, pa pou kapav ferm li ankor. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir ankor dan lot hadis, selwi ki finn apros bann madam par zot lanis, alor sa dimoun la, li finn komet enn aksion ki li koufr. Sa li raporte par Imam Abu Daoud, Ibn Majah, Bayhaqi, Ahmad e Tabarani. Dan Koran, Allah Taala pe dir, "Nisa'ukum harthul lakum, fa'tu harthakum anna shi'tum." Zot madam, se bann san, se bann karo pou zot. Alor, apros zot karo, zot bann san, kouma zot oule. E ki pe oule dir isi, zot karo, zot san, se pe oule dir vazin. Apros madam la dan fason ki normal, ki'nn montre. Apros li dan ninport ki fason ki zot oule. Parski se laba, kan finn konpar sa avek enn karo, enn karo li prodwir kiksoz. Li prodwir kiksoz. Me par lanis pena prodiksion. Par lanis pena prodiksion. Eski ena kiksoz ki manke pou enn dimoun li akonpli avek so madam, ki li pe bizin al esey enn lexperyans parey? Ena selman kat kiksoz ki defann ant enn misie avek madam. Apar sa, tou seki pas dan ou latet, Allah Taala mem inn dir, "Anna shi'tum", kouma zot anvi. Donk, tou kiksoz ki pase par ou latet, si pena sa kat la ladan, li pou permisib. Sa kat kiksoz ki defann la, se apros enn madam dan moman kot li pe gagn so peryod, apros enn madam apre lakousman, dan so nifas, osi lontan ki ena segnman, e apros enn madam par lanis, sa li defann. E katriem, si kan ou pou apros madam la, sa pou fer li ditor. Par exanp, ena bann inflamasion, oubien li malad, sa pou kapav fer li bann ditor. Alor, se zis kat kiksoz ki defann. Apar sa, tou bann fantasm ki pas par ou latet, li res ki li permisib, tan ki pa pe fer madam la soufer. Donk, pa mank kiksoz pou enn dimoun satisfer li avek so madam, ki li pe bizin al esey enn aksion parey. Ki bann koz ki amenn lomosexualite? Ou trouv enn madam, li pe al ver enn lot madam, li pe interese avek enn lot madam, se enn kiksoz ki bien drol. Me parfwa li arive akoz ki sa tifi la, sa madam la, kan li ti zenn, kan li ti ankor tipti, li finn sibir enn viol. Akoz li finn sibir enn viol, li finn per sa aksion la. Donk li per pou li marye, parski li'nn deza sibir enn tromatism parey, me si li marye, li panse pou ariv li mem zafer aster, malgre ki li'nn grandi. E parfwa, sertenn ser, sertenn madam, kan li pe trouv sertenn bann zom, zot karakter violan ki ena, kan li pe tann sertenn, sipa so ser ki'nn marye, so kouzinn, so kamarad ki'nn marye, pe rakont li kouma so misie violan e ki bann tortir pe fer li sibir. Madam la oubien tifi la, li dir, pou mo epargne, pou mo sape depi bann kiksoz parey, be prefer mwa enn sanblab parey kouma mwa. Li pou enn madam, so lafors pou parey kouma mwa, li pa pou kapav tortir mwa kouma lot la la pou fer. Donk, kote madam, li vinn enn tipe, sa, se enn parmi bann rezon ki amenn pou enn madam, li atire par enn lot. Nou ena osi sertenn bann koz ki pe amenn sodomi e lomosexualite, se move formasion. Move formasion, bann paran mem pa atase avek Koran e Hadis, pa pe fer zanfan konpran valer Koran avek Hadis dan lakaz, zanfan la, kan li pe grandi, nou trouv ena mem sertenn bann mizilman ki krwar dan teori de Darwin, ki pourtan teori de Darwin inn fini montre ki sa se enn foste. Se enn kiksoz, enn desepsion. Pa bliye, enn sertenn lepok, ti pe fer dimoun krwar ki swadizan Amerikin ti deza an 1968, ti deza Neil Armstrong, premie dimoun ki finn poz so lipie lor lalinn. E apre, dan bann lane 80, e mem inpe avan oubien apre, finn montre ki sete the biggest lie, sete pli gran mansonz ki'nn fer lemond an antie aksepte. Ena sertenn bann lobi ki pe promouvwar sa teori la, teori de Darwin, me sa domenn ki apel zenetik, enn brans dan biolozi, ki deal avek bann kiksoz erediter, inn montre ki teori de Darwin, li pa dibout, inn fini tonbe. Me mem sa, ena komie dimoun krwar ladan. Pourtan dan Koran, klerman pe montre ki Allah Taala inn kre insan. Allah Taala inn kre insan. Plizier plas inn mansionn sa. Me bann zanfan la pa mem kone. Li pena mem enn Koran tradiksion angle, franse, kreol dan so lakaz. Kouma li pou al trouv sa ladan? Kouma li pou konpran? Me koumsa mem, kan ena enn move formasion, ou trouv ki sa bann zanfan la, zot pa pe kone dan bann text sakre ki finn mansione, kouma finn kondann sa aksion la, lomosexualite. Deziem, nou gagn ki bann dimoun zot imit bann lezot avegleman. E nou trouv sa li aparet dan fason marse, dan fason abiye e mem dan bann kwafir. Kan ou pe imit enn kikenn dan so fason ki li pe marse, dan so fason ki li pe abiye, dan so fason ki li koze e dan so kwafir, li amenn ki ou devlop enn atirans pou dimoun la, so krwayans ki li ena osi, ou leker li atase avek li. Donk li krwar ki sa se enn aksion ki li toutafe permisib pou fer, pena nanye ki move ladan, osi ou koumans atire par li, e osi ou trouv be sa se enn aksion ki li toutafe korek pou fer li. Donk se enn parmi bann rezon ki nou trouv bann zenn ki pe leve, bann vie li pa koumsa. Me bann zenn, malerezman, akoz ki zot swiv boukou bann star, e ki, trwaziem rezon, se media pe fer so lefe. Media, li pe plebisit bann star, bann idol, ki li swa footballer, santer, santez, akter, aktris, pe plebisit sa bann dimoun la, e pe rakont ou ki sa se bann dimoun ki'nn fer sikse. Donk zanfan la, li kontan tel star, li kontan tel idol, li kontan tel footballer, tel santer. Alor zanfan la, li devlop enn lamour pou sa aksion la. Parey kouma so star prefere, li kontan sa, e li pratik sa aksion la, e li pe defann sa, alor li osi li vinn parey. Donk media, li pe fer so lefe, e bann fim, ki li swa depi lontan nou trouve, bann fim, mem bann fim bollywoodien, bann fim indien, ou trouve ena bann senn ki ladan pe montre sertenn bann zom ki ou kone zot fason ki zot abiye, zot pe abiy zot bann labiyman madam, e zot pe tourn sertenn bann senn. E osi bann fim hollywoodien, parey mem, laba osi sertenn bann fim deroul e pe montre ou sertenn bann akter. E li pe viv sa kiksoz la. Lamerik inn perdi militerman kont Vietnam, me kiltirelman, li'nn pran pei la. Atraver sinema, azordi zour ou get Vietnam e ou get New York, pena okenn diferans, li'nn fini pran pei la. Malgre ki militerman, li'nn perdi, li'nn perdi. Donk, atraver sa bann fim la, ena komie bann zenn, zot pe tante e zot pe trouv, be sa se enn kiksoz ki toutafe permisib. Se bann dimoun ki'nn bien devlope pe pratik sa. Se bann dimoun ki'nn bien devlope ki pe pratik sa. Kifer pe dir mwa pa fer li? Alor zanfan la, li osi parey, li pe swiv bann la. Ki bann mefe ki atase avek sa aksion la? Nou finn trouv bann hadis ki finn kondann sa, ena malediksion Allah lor sa bann dimoun ki pe komet sa aksion la. Parmi bann mefe osi, li fer enn dimoun perdi so personalite. Ou trouv enn zom, li nepli zom. So fason ki li koze, li enn travesti, li ena bann karakter efemine dan li. Ou trouv enn tifi, li nepli enn tifi, so lavwa mem inn sanze. E sertenn delibereman, volonterman, li amenn sa sanzman la dan li. Parfwa se akoz sertenn bann benefis mondenn. Ena sertenn travesti dir, li'nn gagn lokazion pou al dan bann bal bien maske, ki mem madam pa'nn ale laba. Parski se bann bal ki fer dan sertenn bann plas, par bann dimoun ki bien posede, pa pou revinn sa plas la ankor. Lane prosenn pou organiz enn lot baz. Li pe vant sa kiksoz la. Li anvi gout sertenn bann kiksoz, li anvi gagn larzan, alor li aksepte pou amenn sa rol la. Donk sertenn travesti, li pe vant sa kiksoz la, pou li, li finn fer enn gran explwa, li finn gout sa kiksoz la, li'nn al sertenn plas ki mem madam pa finn ale. E osi, Lomosexualite, li amenn bann maladi. Sodomi, li amenn bann maladi ki inkirab. Li amenn bann inflamasion, inflamasion pou rektom. E osi, normalman, enn dimoun so lanis, ki li swa li enn zom e li enn madam, ena enn misk ki ed li pou esey kontenir so lanis, so lasel. Dan so lanis, ena enn misk ki li kontenir lasel. Enn dimoun, nou deza pase par sa, sakenn parmi nou, li kapav inn manz enn kiksoz ki inpe tro for, masala, tro zepis. Li santi so vant koumans vire, li bizin al twalet enn kout. Me kanmem, dimoun la, malgre ki so vant pe vire, li pe kapav kontrol, li pe kapav kontenir, e li anpes sa kiksoz la desann enn kout koumsa. Parski so misk, li ankor pe fonksione. Me bann dimoun ki abitie gagn relasion par lanis, malerezman, sa bann dimoun la, sa misk la, li fware. E enn fwa ki lasel la, li finn desann dan sa plas la, lasel la, li desann volonterman. Alor, imazinn enn kou enn dimoun ki'nn pratik enn aksion parey souvan, mem zom avek so prop madam, oubien enn zom avek enn lot, so lavi inn fini gate azame. Li inkirab, ou pa pou kapav ranforsi sa misk la ankor. Dimoun la, mem kot sa li pou ale, dan so travay, li pe marse lor lari, alor imazinn enn kou ki loder ki pou monte depi sa dimoun la. Ena osi bann lezot maladi sexielman transmisib ki propaze, mem sida, dapre bann sif ofisiel, dapre bann resers inn montre, sida li propaz trwa fwa plis, so poursantaz ki li pou propaze par bann relasion anal, li trwa fwa plis ki bann relasion vazinal. Donk, imazinn enn kou bann dimoun ki pe komet sa aksion la, zot pe transmet bann maladi sexielman transmisib boukou pli vit avek bann lezot. E nou terminn avek pinision dan axirat, konsernan bann dimoun ki pou kontigne persiste e pou viv dan sa kalite aksion ki bien detestab e degoutan la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki finn mor depi mo umma e li pe pratik sa aksion ki pep Lut alayhi salam finn fer, Allah Taala pou sarye li. Kan Kiamat pou vini, Allah Taala pou sarye so lekor, pou amenn li ver sa pep Lut alayhi salam, kot ti zet bann la, e pou fer li lev parmi bann la. Imazinn enn kou sa dimoun la, li kapav inn mor dan Moris, ki li bien elwagne depi Sodom, sa vilaz la. Me Allah Taala pou fer so lekor, pou transfer li, pou amenn li laba, pou li lev ansam avek bann la, parski li ti dakor avek sa aksion la. Alor, eski ou anvi lev ansam avek enn pep ki finn komet enn aksion ki si denigran e si revoltan? Nou espere ki nou tir leson e nou sove depi enn aksion, nou prezerv nou depi enn aksion ki si kondane koumsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ser frer e ser an Islam, kiksoz ki pli grav ankor, se ki pa selman insan azordi li'nn devie, li pran sa deviasion la kom enn sours de fierte. Alor azordi, zot dir lomoseksualite, zot kalifie li de gay pride. Zot fer bann lamars e zot apel li gay pride, vedir nou fier ki nou enn omoseksuel. Alor nou, mizilman, kan nou trouv sa enn devwar lor lakominote mizilman, selwi ki Allah subhanahu wa taala finn akord laverite depi kot li, lagidans ant leme de bann mizilman, nou bizin dir li o e for ki sa se enn lemal. E nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki trouv enn lemal, ki li sanz li avek so lame. Si li pa kapav, ki li sanz li avek so lalang. Si ena enn ti pogne dimoun ki devie, ki zot pe dir li fortman a ot vwa ki nou ena nou drwa, alor nou, mizilman, nou pa gagn drwa res trankil. Nou bizin dir ki non. Lemal, pou pratik lemal, pena okenn drwa sa. Se enn krim sa. Nou bizin kondann sa kiksoz la. Tou kiksoz ki dan nou posibilite, ki dan nou kapasite, tou mwayin ki nou kapav servi, ki Allah subhanahu wa taala finn met a nou dispozision, nou bizin kondann li e dir ki se enn bestialite, se enn deviasion. Nou pa gagn drwa, li enn devwar lor nou pou nou interdir lemal. San pli tarde, nou pas zot nou frer Zoubeid ki pou koz lor bann prekosion a pran e osi bann solision a sa gran problem de deviasion sexiel.